Atuakkanik atorniartarfik aamma nipilersornermik ilinniarfik Serravik nutaamik inissisimaffittaarput. Kulturillu illorsuata Taseraliup illorsuartaanut atalerlutik. Inissisimaffigisatoqqaminniit nooreersimalermata Taseraliup allissutaa novembarip aallaqqaataani pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq borgmesteri Malik Berthelsen oqaaseqarluni najuuttullu erinarsoqatigiillutik. Inuunitsinni atuagaq nipilersornerlu pinngitsoorsinnaanngilagut. Tassami nipilersornerup inuunerput nuannernerulersittarpaa atuakkallu inuunermi qaammaassimasaqarnerulersittarluta. Takorluulaariarsigummi inuunermi nipilersorneqanngikkaluarpat Finnip Anda-Tjannillu pikkusutsitsillutik pississaartitserujussuartarneri, Tombap qiimasunik tusaqqoornartunillu nipilersuusiai, imaluunniit Peter Enoksenip inuunermi oqaasipajuit atornagit nuannaarluta inuuneqarnissatsinnik kaammattuutai piunngikkaluarpata inuunerput qanormitaava issimassagaluarnersoq. Soorluli Rasmus Lyberthip taalliornikkut erinarsornikkullu immikkuullarissumik piginnaanneqarnera pillugu qanittukkut Danmarks Radiop torrallallugu aallakaatitassiaani aamma uppernarsarneqartoq nipilersorneq imaluunniit taalliorneq anersaakkut misigissutitsigullu inuiaqatigiinnut qanoq pingaaruteqartiginersut. Atuakkat imaluunniit atuakkiornerup inunnut qanoq pingaaruteqartiginera tamatta ilisimavarput. Soorlu meeqqanut atuakkiani innuttaasut ilisimaneqarluartut inuunerannik ilisarititsissutini imaluunniit nunatsinni oqaluttuarisaanermut tunngasuni aammalu Ole Brandtip atuakkiaasigut raatiukkut atuffassissutigalugit tusarnaassallugit nuannarineqaqisuni tamanna ilisimagipput. Soorlu aamma piffissami kingullermi atuakkap qivittuissuit akornanniinnikuuvunga saqqummernerata kingorna nunarput tamakkerlugu qanoq soqutigineqartiginera oqaluuserineqartigineralu aamma misigigipput. Atuakkallu meeqqaniit utoqqarnut qanoq aamma pingaaruteqartiginera atuakkiortut ilaata imatukanneq aamma oqaatigisimavaa. Meeqqanut oqaluttuaq taamaallaat meeraannarnik nuannaarutaasinnaasoq meeqqanut oqaluttuaanngilaq pitsaasoq. Taamaattumik nuannaarutigaarput illorsuup massuma naammassillugu innuttaasunut kiisami ullumikkut tunniussinnaanngoratsigu. Tassami massuma sananeqarnissaa 2017-imili taamanikkut kommunalbestyrelsiusumiit aningaasaliiffigineqarneraniilli ukiut arfineq-marlunngulillartullu kiisami ullumikkut atoqqaartipparput. Isumaqarpungalu massuma illorsuup tamaanga Taseraliullu illutaanut atasumik inissinneqarsimanera isumatusaarnerullunilu assorujussuaq torrallataasoq. Tassami tamatta nalunngusatsitut sunngiffimmi sammisassat arlallit massuma nalaani eqiteruteqqapput. Aammalu Nalunnguarfiup nalaa ingammik ukiukkut innuttaasunit annertuumik eqiteruffiusarpoq. Taamaattumik isumalluarpunga atuakkanik atorniartarfik, nipilersornermik ilinniarfik, Taseralillu sumiiffimmi ataatsimuulernermikkut tamarmik atuisut eqqarsaatigalugit iluaqutiginissaanut. Aammalu suleqatigiillutik innuttaasunut arlaatigut sunngiffimmi sammisassatigut alutornartumik neqerooruteqartalernissaannut. Kommunalbestyrelsimiimmi pingaartipparput timersornerup avataatigut aamma kulturikkut allanik neqerooruteqartarnissarput. Taamaattumik sunngiffimmi unnukkut atuartitsinermi neqeroorutigineqartartut soqutiginartarnissaat amerlanerulernissaallu anguniarlutigit nipilersornermik ilinniarfimmi atorfimmik nutaamik pilersitsinissamut qanittumi aningaasaliivugut. Soorunamilu tamanna neriuutigivarput innuttaasuniit atorluarneqarumaartoq. Massuma illorsuup atulerneratigut qularinngilarput inuusuttut nipilersornermik soqutigisallit suli amerlanerusut siunissami nunatsinni takuneqarlutillu tusaaneqartalerumaartut. Soorlu inuusuttunnguit nipilersoqatigiit Sisimiormiut Mukkikkut nipilersornermik ilinniarfik iluaqutigalugu takutikkaat qanoq nipilersullaqqitsiginertik. Taamaattumik qanormitaava aamma torratsigissagaluarpa inuusuttut ilaat nunaqqatigut Niviaq Korneliussenip assigalugu atuakkamik soqutiginartumik siunissami tamaani atuakkanik atorniartarfimmi saqqummersitsisoq siunissami misigisinnaagutsigu. Illorsuaq una innuttaasunik nuannaarutaanissaanik paarilluarneqarnissaanillu kissaallutigu aammalu sanasui Nielsiminngaanniit oqaluttuarineqartut titartaasullu tamaasa sanaqataasimanerannik qutsavigalugit nikueriarluta hurraarutigilaartigit. En, to, tre. Hurra! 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 Qujanarlu. Skål! Borgmesteri oqaaseqareermat isersimasut erinarsoqatigiipput. Isersimasunut ilaapput Qeqqata Kommuniani teknikkimut avatangiisinillu immikkoortortaqarfimmeersut, taakkulu illorsuup sananeqarnera pillugu paasisassarsiorfigaakka, siullermik Mikael Jonasson. Soorlu tusarparput 17-imi aallarteqqaarput pilersitsinniaalerlutik. Tassa kommunalbestyrelsitta Taseralimmi allitsinniarnerani pilersitsinniaalerput. Oorinillu katersiullutik maani nuuttussat inuttai oqaloqatiginnillutik qanoq ittut pitsaanerpaamik atuakkanik atorniartarfimmik aammalu nipilersornermi ilinniarfimmik ilusissaqassasoq illutut. Taava tassanngaanniit ataatsimoorluta Qeqqata Kommunianinngaanniit, teknikkeqarfimminngaanniit, atuakkanik atorniartarfimmiit aammalu nipilersornermi ilinniarfimmiit ataatsimooriarluta sananikuuvugut siunnersortunut ingerlateqqissinnaasarput. Siunnersortinillu ajugaanikuuvoq Masanti. Masanti siunnersortuuvoq qanoq iluseqassanersoq. Ukiut marluk suliaraat sanaartortunut unammisitsinissamut. Sanaartornermillu unammisitsinissamut ajugaanikuupput Permagreeni. Taava sarfalerisutut atorpaat ataatigut arsarnerit VVS-ilerisunullu Brøndummikkut. Naggasiullugu tassa taama nuannertigisumik illuliorput. Nuannaarutigisinnaarpoq aamma una illuliaq atagami Taseralimmut. Taava ataatsimoorsinnaaneq immineq suleqatigiilluarsinnaanerat ilami kulturisiorfimmi illuliaagami. Taava nipilersoqatigiit kulturiliorfimmi immaqa takutitsisinnaapput. Immaqaluunniit inuit cafériarlutik aamma atuakkamik atorniartarfimmut atuakkamik atorsinnaallutik. Taavalu borgmesteritta eqqaasareerpaa nalunngorfiup eqqaani kulturisiorfigisinnaallugu ataatsimoorusaarfigisinnaallugu illuliornerput. Atuakkanik atorniartarfik Serravillu inissisimaffikuminni amigaateqartarsimanersut misissorsimagitsik Mikael Jonasson oqarpoq, taamaassimappallu maani nuuffigisaanni taakku pigineqalersinnaassammata. Pilersitsiniarnerani misissorparput amigaateqarpat arlaannik perusunnerippat, soorlu maani takusinnaavarput atuakkanik atorniartarfimmi tununni ineeraliornikuuvoq igalaamik nipaatsumik inoqalaarsinnaalluni. Atuakkanik atorniartarfikkutsinni computertarfik ammasumiiginnaraluarluni massakkut missaaniinnikuuvoq. Aamma tanngassutigisinnaarput nipilersornermi ilinniarfimmi assigiinngitsunik ineeraliornikuugatta soorlu pattagiarsortarfimmik, ineeqqat annikinnerut solistit immiussisinnaapput immaqaluunniit sungiusarlutik, annerusumillu ataatsimoorlutik nipilersoqatigiissinnaallutik. Mikael Jonassonip ittua Niels Mønsted aamma maaneeqataavoq. Der var fra den oprindelige opførelse af kulturhuset, det var sådan set meningen, at biblioteket skulle rykke med over. Taseralik sananeqaqqaarmat pilersaarutaagaluarpoq atuakkanik atorniartarfik Taseralimmi inissaqartinneqassasoq. Illorsuarli 2008-mi naammassineqarmat paasinarsivoq. Fandt man ud af, at der var ikke plads til at flytte biblioteket herop. Atuakkanik atorniartarfik naammattumi Taseralimmi inissaqartinneqanngitsoq. inissaralualu alliinnarsinnaasimanngilarput taamani sipaarniuteqarnerit pissutaaqataallutik. Taseraliup allineqarnissaa qangalili pilersaarutaareersimavoq. Nipilersornermillu ilinniarfik Serravik Karl Sjurdsenip aqqutaaniikkallarami erngup aqqutaatigut ajutoorpoq. Den havde fået frostsprængning og vandskade, så den var temmelig dårlig, den bygning. Illulu nutaanngilisimaqqisoq nipilersornermi ilinniarfittut atorneqaqqinnissaminut naleqqukkunnaarmat eqqarsaatigineqalerpoq atuakkani atorniartarfiup Taseralimmut nuunneqarnissaanik pilersaarummut ilanngullugu nipilersornermik ilinniarfik aamma tamaanga nuunneqassasoq. Det var så det projekt, der blev til den her udvidelse. Tassalu tamanna piviusunngorpoq. I alt er vi på en 1020 kvadratmeter. Dels biblioteker og dels musikskole. Så er der så også selve kulturhuset, har også fået nogle flere kvadratmeter. Illorsuup allissutaa katillugit 1020 kvadratmeterinik angissuseqarpoq. Tassalu atuakkani atorniartarfik nipilersornermillu ilinniarfik tassaniilerput. Taseralimmut atasunngortinneqarlutik allissutaasullu Taseralik anginerulaalersippaat aamma pingasuullutik elevatori ataatsimoorutigileramikku. Elevatoren, der er jo fælles for alle tre parter, den indgår i det, og der er lidt lagerrum. Allissut toqqorsiveqarpoq. Allilerinermilu Taseraliup allaffia allissummi matumani ilaneqarpoq. Og så blev der lavet nye kontorer til kulturhuset herovre. Sulisunullu atortussaasiviit perusuersartarfiillu ilaneqarlutik. Den her har jo fuld handicaptilgængelighed. Du kan køre direkte til døren udenfor her, og så er der tryk på, så du bare med tryk på knappen kan komme ind. Manna innarluutilinnut aamma naleqqussagaavoq. Toqqaannartumik isertoqarsinnaavoq matullu toortakkat toorlugit ammarneqarsinnaapput. Elevatorilu atorlugu quleriit sisamat anguneqarsinnaapput. Taseralimmilu café taassumalu qulaatungaa. Balkonen og caféområdet. Aamma elevatorerluni orninneqarsinnaapput. Det er lidt over 35 millioner. Og så fik vi en lille smule fra forsikringen for den gamle musikskole som erstatning for vandskaden der. Sanaartugaq 35 millioner koruunit sinnilaarlugit akeqarpoq. Nipilersornermillu ilinniarfitoqqap sillimmataanit aningaasat ilai pissarsiarineqarput. Nipilersornermi ilinniarfitoqaq Karl Sivertsenip aqqutaaniittoq atoqqinneqarsinnaagunanngilaq. Immaqa aatsitassalerinermik ilinniarfiup arlaatigut atorsinnaassavaa. Det gamle bibliotek, det ligger tæt på de andre administrative bygninger. Atuakkanik atorniartarfitoqaq allaffeqarfinnut qanittumiippoq. Ungasinnerusorlu isigalugu atoqqissinnaagunannginnami immaqa piiarneqarsinnaavoq toqqavialu nutaamik sanaartorfiusinnaalluni. Og så kan der opføres noget fornuftigt der. Niels Mønsted oqarpoq. Atoqqaartitsisoqarnerani aamma peqataavoq Qeqqata Kommuniani sunngiffimmi pisortaq Pilunnguaq Kreutzmann. Illorsuaq nutaajuvoq silaannarilluni, tassami portullunilu qilaamut una Taseralimmut allissutaa Taseralimmut atanera peqqutaaqataalluni aamma immaqa atuakkanik atorniartarfik nipilersornermullu ilinniarfik ornigarluarneqarnerulernissaat aamma takorloorsinnaavara taamaasilluni. Serravik Taseralimmi tusarnaartitsinermik ingerlataqartarpoq qaammammukaartumillu scene ammasoq ingerlattarlugu. Serraviullu Taseraliup illorsuartaaniilernera oqilisaataassasoq sunngiffimmi pisortaq oqarpoq. Iluaallattorujussuussaaq, nipilersuutit aamma ila oqimaallutillu piffissaq rujussuaq atorlugu, piareersarneqartarlutillu pigami. Taamaammat oqinnerujussuanngussaaq taamatut Taseralik suleqatigalugu aaqqissuussat assigiinngitsut pileraangata. Atuakkanik atorniartarfitoqqamiit manna inersuaq angineruvoq sunngiffimmilu pisortaq oqarpoq. Atuakkanik atorniartarfittaap angissusia inuttussutsimut tulluartoq. Tulluarsoraara tassami innuttaasunut atorluarneqartarnissaa, aamma una eqqarsaatigalugu, digitaliseerineq nerunalaaniikkatta. Taamaammat imaassinnaasoq aamma siunissami takorloorsinnaavarput atuakkat amerliartorneri immaqa arriillinikuuvoq, taamaammat immaqa naammassorivara taamatut innuttaasunut. Ammaanersiorneq naggaserlugu Nunaga A nunarsuup avannaani versit marluinnaat atorlugit erinarsoqatigiipput. Takanna tamasserusuttut.